Lucu banget. Jadi polkadot. Kayak punyanya Yayo ya. Kalau Bagus banget, ah.